Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 7. júní 2022. Það er mér sannur heiður sem starfsaldursforseti borgarstjórnar að bjóða borgarstjórn og borgarfulltrúa velkomna á þennan fyrsta fund nýs kjörtímabils. Þá gengið til dagskrár og tekin fyrir fyrsti liður sem greinargerð yfirkjörstjórnar. Borgarstjórn hefur borið svohljóðandi bréf yfirkjörstjórnar Reykjavíkur dagsett 1. júní ásamt skýrslu hennar atkvæðatölur framboðslista og atkvæðatölur frambjóðenda. Úrslit borgarstjórnarkosninga 14. maí 2022 fyrir hönd yfirkjörstjórnar Reykjavíkur borgarstjórn hér með tilkynnt eftirfarandi úrslit borgarstjórnarkosninganna sem fram fóru í Reykjavík laugardaginn 14. maí 2022. Á kjörskrá voru 100.374, atkvæði greiddu 61.359, auðiseðlar voru 1.198, ógildir voru 212 og kjörsókn var 61,1%. Eftirtaldir frambjóðendur hlutu kosningu sem aðalmenn í borgarstjórn Reykjavíkur næstu 4 árin. Af B-lista Einar Þorsteinsson, Árelía Eydís Guðmundsdóttir, Magnea Gná Jóhannsdóttir, Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Af C-lista Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Af D-lista Hildur Björnsdóttir, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, Kjartan Magnússon, Marta Guðjónsdóttir, Björn Gíslason, Friðjón R. Friðjónsson. Af F-lista Kolbrún Baldursdóttir. Af J-lista Sanna Magdalena Mörtudóttir, Trausti Breiðfjörð Magnússon. Af P-lista Dóra Björt Guðjónsdóttir, Alexandra Brím og Magnús Davíð Nordal. Af S-lista Dagur B. Eggertsson, Heiða Björg Hilmisdóttir, Skúli Þór Helgason, Sabine Letskov, Hjálmar Sveinsson. Af V-lista Líf Magneudóttir. Öllum réttkjörnum borgarfulltrúum í borgarstjórn Reykjavíkur óskað til hamingju með kjörið og óskað farsældar í starfi. Þá gengið til annars liðar á dagskrá sem kosning forseta borgarstjórnar til 1 árs og 2 varaforseta. Ég vil biðja starfsmenn fundarins að dreifa atkvæðaseðlum til borgarfulltrúa og þeir beðnir að merkja með krossi fyrir framan nafn þess borgarfulltrúa sem þeir kjósa. Það verið að kjósa forseta borgarstjórnar. Þá vil ég biðja starfsmenn fundarins að safna saman atkvæðaseðlum. Og þar sem að skrifarar hafa ekki verið kjörnir, fer kannski vel á því að borgarfulltrúarnir Einar Þorsteinsson og Hildur Björnsdóttir aðstóðu mig við talningu. Ef þau gætu komið hér. Já, þarna minni ég.
Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Auður Seðill, Auður Seðill, Auður Seðill, Auður Seðill, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Auður Seðill, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Auður Seðill, Auður Seðill, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, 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 Þórdís Lóa Þórhallsdóttir og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir réttkjörin forseti borgarstjórnar með 16 greiddum atkvæðum, 7 greiddu ekki atkvæði. Henni óskað til hamingju með kjörið og beðin að taka við stjórn fundarins. Kæra borgarstjórn, kærar þakkir fyrir traustið. Við höldum áfram með dagskrá fundarins og göngum nú til kosninga á varaforsetum. Forseta hafa borist eftirfarandi tilnefningar og því óþarfi að ganga til kosninga. Fyrsti varaforseti Magnea Gná Jóhannsdóttir, annar varaforseti Líf Magnúdóttir, þriðji varaforseti Sabine Leskov og fjórði varaforseti Marta Guðjónsdóttir. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Til hamingju varaforsetar. Þá göngum við til dagskrárliðar sem kosning borgarstjóra. Það þriðji liður á dagskrá og lagt til að borgarstjóri verði kosinn til 16. janúar 2024. Og við dreifum atkvæðaseðlum. Þá hafa atkvæði borist og ég ætla að biðja Hildi og Einar að vera hér mér til handar sem
sérlegir skrifarar meðan við förum yfir atkvæðagreiðsluna. Og það þriðji liður á dagskrá sem kosning borgarstjóra. Það Dagur B. Eggertsson. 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 Það Auður Seðill. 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 Og það Dagur B. Eggertsson. Það Auður Seðill. Það Auður Seðill. Og það Auður Seðill. Og það Auður Seðill. Og það Dagur B. Eggertsson. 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 Og Dagur B. Eggertsson. Og þá hafa atkvæði verið þannig að Dagur B. Eggertsson fær 14 atkvæði og auðir seðlar eru 9. Óska ég Degi B. Eggertsson til hamingju með kosninguna sem borgarstjóri Reykjavíkur. Kærar þakkir. Hvað var við hérna? Hérna einhvers staðar. Eitt orð, forseti. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn. Kveikt á þér, Dagur? Hlýt að fara að læra þetta. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka það traust sem mér sýnt af mikilvæg auðmýkt. Ég mun reyna að rækja starf mitt fyrir auðvitað hönd og í samvinnu við alla borgarstjórn en líka fyrir alla borgarbúa og þakka stuðningin. Ég hélt þarna tíma að Auður væri að hafa þetta en þetta fór vel. Takk. Takk fyrir það og enn og aftur til hamingju. Þá gengið til 4. liðar á dagskrá sem kosning 2 skrifara til 1 árs. Og fundinum hafa borist 2 tillögur skrifara og því óþarfi að ganga til kosninga. Það eru Aðalsteinn Haukur Sverrisson og Trausti Breiðfjörð Magnússon sem teljast réttkjörnir skrifarar og til vara og Sanna Magdal eru Áralía Eydís Guðmundsdóttir og Sanna Magdalena Mörtudóttir. Og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá telst það samþykkt. Til hamingju með það, skrifarar. Það mikla djobb í 1 ár, eins og við segjum. Þá það 5. mál á dagskrá og framfer kosning varamanna í forsætisnefnd til 4 ára. Forseta hafa borist tillögur og því óþarf að ganga til kosninga. Og það eru þeir Pavel Bartosek, Gísli S. Brynjálsson, Stefán Pálsson, Skúli Helgason og Hildur Björnsdóttir. Skoðast réttkjörnir varamenn þá í forsætisnefnd ef enginn hreyfir mótmælum. Takk fyrir það. Þá ertu að fara að taka inn mál með afbrigðum. Þetta þessar tilverikennum og þá máttu taka Forseti ágæta borgarstjórn, nýr meirihluti kynnti samstarfsyfirlýsingu sína í gær og í henni felast nokkrar tillögur að breytingum á nefndafyrirkomulagi borgarinnar og finnst mér ástæða kannski til þess að fylgja þeim öllum úr hlaði í einu.
Þá myndi ég kannski vilja fá restina. Þær fela í sér að borgarstjórn samþykkja sameina málaflokk mannréttinda og ofbeldisvarna í nýju mannréttindaráði sem tekur við hlutverki ofbeldisvarnanefndar. Í öðru lagi að forsætisnefnd samþykkja að færa málaflokka atvinnumála, nýsköpunar og ferðaþjónustu til forsætisnefndar. Í þriðja lagi að borgarstjórn samþykkja að stofna heilbrigðisnefnd sem fari með lögbundin verkefni heilbrigðisnefnda, en að umhverfismálin fari með skipulags- og samgöngumálum og byggingamálum í umhverfis- og skipulagsráði. Í fimmta lagi lagt til að stofna stafrænt ráð Reykjavíkurborgar sem fari með málaflokk stafrænna umbreytinga, þjónustu, lýðræðis og gagnsæismála, auk samfélagslegrar og opinberrar nýsköpunar. Í öllum tilvikum forsætisnefnd falið að vinna samþykktir fyrir ráðið í samráði við viðkomandi svið, en nefndirnar starfi eftir óbreyttum samþykktum þar til að breyttar samþykktir liggja fyrir á fundi borgarstjórnar sem ráðgert að þetta verði klárt í einhverju tilvikum í september, sumum tilvikum jafnvel fyrr, en ég vona mig fyrirgefist það að mæla svona fyrir öllum þessum breytingum í einu. Takk fyrir það. Hildur Björnsdóttir hefur óskað eftir að fá að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér hafa okkur borist nokkrar tillögur sem að óskað eftir að verði teknar hér inn með afbrigðum breytt hlutverk nefnda og breytt fyrirkomulag nefndaskipunar hér í borginni, og okkur í minnihlutanum bárist þessar tillögur 33 mínútum fyrir þennan fund og þykir það ekkert sérlega góð né heldur vönduð vinnubrögð, og við vonum að þetta sé ekki til marks það sem koma skal hér á kjörtímabilinu. En auðvitað í þágu góðrar samvinnu að þá erum við reiðubúin að sitja hjá, við ætlum ekki að leggja skegg þessu, en við munum sitja hjá undir þessum liðum. Við óskum hins vegar sérstaklega eftir frestun á tillögu meirihluta að breyttu hlutverki forsætisnefndar. Ekki síst vegna þess að forsætisnefnd hefur því veigamikla hlutverki að gegna að halda hér fundarsköp og skipulag funda og bættan starfsanda sem að nýr meirihluti hefur sett sérstaklega á dagskrá. Og það ekki sérlega góður bragur á því að færa alls óskylda málaflokka undir þessa nefnd í einhverjum hrossakaupum í meirihlutaviðræðum. Þannig að við óskum sérstaklega eftir frestun á þeim lið. Takk. Takk fyrir það. Það sjálfsagt að verða við því. Borgarstjóri hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, það hægt að beðist velvirðingar á þessum stutta fresti og það ekki vísir að því sem koma skal nema hvað það snertir að við viljum vinna marga hluti býsna hratt, en við viljum líka vinna þá í góðu samráði við minnihlutann, þannig að við tökum þetta bara til okkar. Þetta var nú bara allt að gerast hérna síðasta sólarhringinn, en við virðum það og þökkum fyrir að minnihlutin ætli þá að sitja hjá við þessar breytingar. Við verðum sannarlega við þessari beiðni frestun, teljum góð rök eins og að vera fyrir því að forsætisnefnd takist á hendur þetta skilgreinda hlutverk gagnvart atvinnulífinu, en það þátt að ræða það í millitíðinni í nýrri forsætisnefnd. Gjörðu svo vel, Hildur, óskað eftir andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætlaði bara að koma því að við boðum bókun undir liðnum hvað var það forsætisnefnd. Takk. Takk fyrir það. Þá hafa þessi mál verið kynnt. Ég ætla Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað eftir að fá að taka til máls. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Forseti, ágæta borgarstjórn, og ég nú byrja að óska ykkur öllum til hamingju með að vera hér og auðvitað meirihlutanum. Það sjálfsagt að gera það þó að gjarnan vilja hafa þetta öðruvísi, en svona lýðræðið.
Ég hef miklar áhyggjur að einni breytingu sem hér lögð fram, tillögu að einni breytingu, og það að færa þjónustu- og nýsköpunarsvið undir sérstakt ráð. Eins og þið vitið sem hafa verið að fylgjast með hérna síðustu 4 árin, þá hefur Flokkur fólksins haft verulegar áhyggjur að hvernig farið hefur verið með fjármuni hjá þjónustu- og nýsköpunarsviði, ekki það að stafrænar umbreytingar og allt umbylting vissulega nauðsynleg, en það þarf að ríkja skynsemi í þeim málum eins og öllum öðrum. Og síðustu 3 ár hefur verið varið í þennan málaflokk 13 milljörðum, svo bara það sé alveg á hreinu. Og stór hluti af þeim pening og því fjármagni, eftir því sem Flokkur fólksins hefur verið að reyna að rýna í, hefur verið eytt og sóað í bara hreina og klára vitleysu. Þá erum við að tala helst allskyns lausnir, snjalllausnir sem hefur verið að gera tilraunir með. Það hefur verið að prófa sig áfram, alls konar þróun og uppgötunarfasa. Maður sé fátt annað en hugtaki eins og uppgötunar- og þróunarfasi þegar skoðið eru gögn frá sviðinu, og allt þetta auðvitað undir verndarvæng síðasta meirihluta og pólitíkunar. Þessu þarf náttúrulega að linna, þessari fjársóun, sérstaklega í erlenda ráðgjöf sem skiptir tugum milljóna. Á meðan var boðið upp á af Stafræna Íslandi að ganga til samninga, rammasamninga, en því var hafnað hérðan. Og ég hef núna áhyggjur að nú búið að taka þetta út úr Mannréttinda-, nýsköpunar- og lýðræðisráði sem var og setja þetta í sérstakt ráð. Ég vil gjarnan fá að sjá kostnaðinn sem hugsaður í þetta sérstaka ráð og bara áætlanir framhaldið. Hvort að þarna eigi að halda áfram að punda fjármagni í bara endalausa hít, vegna þess að við sjáum ekkert samhengi, þeir sem hafa verið að skoða þetta, ég og fleiri, milli þess sem verið að eyða þessum pening og í ákveðin markmið og skilgreiningar, tímalínur og annað slíkt. Nú fyrst eru búin að líta dagsins ljós vissulega mikilvægar lausnir eins og hlaðan, og þetta að byrja að virka, en þegar betur að gáð og þetta skoðað, að þá eru ótal margar lausnir sem hreinlega döguð uppi eftir að hver og einn kostaði kannski 1 til 2 milljón, og síðan mætti lengi telja að þarna var langt skeið farið með fjármagn borgarbúa af hreinni og klárri lausung. Og nú búið að setja utan þetta sérstakt ráð, og maður spyr sig, hvað kostar þetta og hvert erum við eiginlega, á hvaða vegferð erum við? Ekki það að það nauðsynlegt sannarlega að halda áfram með stafræna umbreytingu, og þá þarf þetta forgangsraða þar eins og öðru. Hér erum við ekki að leika okkur með peninga fólks, heldur að setja þá þær lausnir sem eru mikilvægar og létta undir með starfsfólki og liðka fyrir þjónustu í forgang. En ekki til dæmis hægt að sækja leikskólapláss öðru sinna fara einhverjar krókaleiðir hér í Reykjavík. Lítum til annarra sveitarfélaga, þetta hefur verið talað, lítum til Ísland.is, Stafræna Íslands, og fáum það sem tilbúið til okkar í staðis að vera í endalausum uppgötunar- og þróunarfasa. Ég óska þess vegna eftir að þessari tillögu verði frestað og óska eftir frekar upplýsingar hvernig þetta á að líta út samkvæmt þeirri tillögu sem lögð fram hér. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér að ræða það að skerpa fókus á stafrænu málin og utanumhald þeirra, dýpka þar með nálgun kjörinna fulltrúa að þeirri stafrænu umbreytingu sem unnið að og unnið verður að. Það hefur, ég ætla ekki að hafa langt mál ræðu borgarfulltrúa, en það hefur örlað á því að ýmsum fullyrðingum haldið fram, bæði fjárhæðir og annað, sem að ég held að dýpri umræða og markvissari nálgun inn í hinu nýja stafræna ráði geti að einhverju leyti svarað. Þess vegna væri óskynsamlegt að fresta stofnun ráðsins til þess að taka þá umræðu, heldur einmitt stofna það til þess að fulltrúar úr borgarstjórn geti fengið þessar upplýsingar frá fyrstu hendi og farið yfir þær áætlanir sem í gangi og unnið að þeim breytingum sem þeim finnst skynsamlegar til þess að stafræna umbreytingin verði eins markviss og eins mikið í þágu þjónustunnar, barna, ungmenna, fjölskyldna, fyrirtækja
atvinnulífs og svo framvegis eins og ég held að við séum öll sammála Þannig að þessi umræða verður ekki kláruð hér en hún verður sett í skýran farveg í þessu nýja stafræna ráði. Þannig að ég mæli ekki með því að við föllumst á frestun þessa stofnaða, heldur þvert á móti flýtum því, gerum það og þá geta kjörnir fulltrúar að tekið þessu umræðu þar. Takk fyrir það. Næstu tekur máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Forseti og borgarbúar og allir sem að fylgjast með. Nú fengum við þessar tillögur og kynningar með mjög stuttum fyrirvara, þannig ég óska eftir því að við ræðum hér nánar í borgarstjórn bara hvað felst í þessum breytingum og fáum rökstuðning á bakvið það af hverju þetta lagt fram, að við fjöllum nánar það af hverju það verið að leggja þetta til og við finnum svona dýpra í þessa umræðu áður en að við erum að þá samþykkja þetta, að mér finnst eðlilegt að við myndum aðeins ræða þessi ráð og af hverju það verið að leggja til að þetta verið gert með þessum hætti að því þetta barst með svo skömmum fyrirvara að við höfum ekki náð að setja okkur inn í nákvæmlega hvað felst í þessu öllu saman. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, borgarstjóri hefur óskað eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og fram kom hjá borgarfulltrúunum þá bárust þessi mál mjög seint og þess vegna hafa borgarfulltrúar rétt á því að biðja frestun á einstökum tillögum. Hér eru 2 komnar fram. Við verðum auðvitað að verða við þeim. Ég enga síður mælist til þess að ekki verið óskað eftir frestun varðandi stafræna ráðið vegna þess að þá hægt að taka þá efnislegu umræðu sem hér var efnt til á vettvangi þess. Þannig að það verður að sjálfsögðu orðið við öllum beiðnum frestun en ég ekki að mæla með því í öðru tilvikinu. Óskað hefur eftir því að fara í andsvar borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Já, bara úr sæti. Já, forseti, mér þætti vænt að við getum tekið þessa umræðu hér í umræðusalnum okkar ef við getum aðeins rætt þessi ráð bara hér áður en við göngum til atkvæðagreiðslu. Tekið þessu umræðu bara hér í borgarstjórnarsalnum bara á dýptina. Rætti þetta aðeins svona meira en það sem að framkemur í þeim gögnum sem við hefum fengið og hvað lá að baki þess að farið var í þessar breytingar. Takk fyrir það. Borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, þetta var stutt hjá mér áðan, ég viðurkenni það alveg, en til þess að fylgja þessu þá frekar úr hlaði að þá erum við í fyrsta lagi að gera þá breytingu að umhverfis- og loftslagsmálin sem voru í raun tekin út úr umhverfis- og skipulagsráði fyrir 4 árum og sett inn í umhverfis- og heilbrigðisnefnd, þau eru færð aftur tilbaka. Það kom á daginn að einhverju leyti var tvíverknað að ræða, að einhverju leyti reyndist þetta vel, en mjög mörg þessara mála eru samofin, það er að segja loftslagsmál, skipulag og samgöngur og þess vegna teljum við að það sé rétt að gera þessa breytingu, að hún gangi tilbaka og það skýrir breytingarnar varðandi skipulags- og samgönguráð annars vegar og umhverfis- og heilbrigðisnefnd annars vegar sem verða þá umhverfis- og skipulagsráð og heilbrigðisnefnd. Það ekki að fara alla leið og færa heilbrigðisnefnd yfir í umhverfis- og skipulagsráð vegna þess að lög gera ráð fyrir því að það séu mismunandi ráð sem fara með framkvæmdahliðina og eftirlitshliðina. Síðan verið að í raun skipta upp verkefnum lýðræðis, nýsköpunar og mannréttindaráðs til þess að skerpa fókusun á stafrænu málin. Þau eru það mikil að vöxtum að það talið að þurfi sérstakt ráð fyrir það. Mannréttindaráðið síðan eflt með því að taka við verkefnum ofbeldisvarnarnefndar sem fer mjög vel saman við verkefni mannréttindaráðs. Þannig að þetta verður þó 2 öflug ráð með skarpari fókus hvert sig. Atvinnumálin sem við erum að leggja til að færist til forsætisnefndar
Með þau var farið þannig á síðasta kjörtímabili að ferðamálin voru raun undir borgarráði en atvinnumálin höfðu ekki sérstakt ráð en það kom skýrt fram í undirbúningi atvinnu- og nýsköpunar stefnu að það fyllsta ástæða til þess við vildum hins vegar ekki stofna sérstakt nýtt ráð heldur fannst tækifæri því að þau færu vel með verkefnum forsætisnefndar. Nú hefur verið farið fram á frestun á 2 af þessum tillögum stafræna ráðið annars vegar og forsætisnefnd þannig að þau munu þá frestast og ég veit ekki hvort að þetta svari þeim efnislegu vangaveltum sem borgarfulltrúinn var með þessar breytingar. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, gjör svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég vil óska öllum borgarfulltrúum til hamingju með kjörið og borgarstjóra og forsetum og varaforstum sem hér hafa verið kosnir einnig. En ég kem upp til að ræða þessar tillögur sem hér liggja fyrir og ég vil nú segja að maður svona eldri en tævitur í þessu fagi. En þetta algjörlega finnst mér forkastanleg vinnubrögð. Ég tek algjörlega undir með Hildi Björnsdóttur, borgarfulltrúa og Kolbrúnu Baldursdóttur og Sönnu Magdalenu sem bentu á þetta og töldu rétt að ræða þetta eins á dýptina því að við verðum átt okkur að því að hér verulegar breytingar að ræða og það er ekki góður bragur á því að þegar meirihluti myndaður, að meirihluti viðræður, það tóku enda sem betur fer og það er meirihluti myndaður, að hann hendi hér tillögum með 33 mínútna fyrirvara inn á borgarstjórnarfund eftir hrossakaup sem greinilega lauk ekki fyrir í gær og ætlaði síðan til þess að aðrir borgarfulltrúar sem áttu enga aðild eðlilega þeim meirihluta viðræðum að þeir bara mæti hingað algjörlega ólesnir og samþykki þessi hrossakaup meirihlutans. Það má vel vera að eitthvað af því sem hér er lagt til sé til bóta varðandi okkar störfi í borgarstjórn, en það þarf þá að ræða það og helst á dýptina eins og einn borgarfulltrúi nefndi hér áðan að æskilegt væri gert. Ég man eftir því hér á þar síðasta kjörtímabili, þar var mörgum tillögum frestað sem kom frá minnihlutanum og menn báru þá fyrir sig kostnaðarmat. Það þurfti að fresta tillögum vegna þess að það þurfti að kostnaðarmeta þar áður en verið tekið tillit til þeirra. Og það sjálfsögðu bara vöndu vinnubrögð að kostnaðarmeta. Og ég spyr þá nýkjörnu borgarstjóra, hafa þessar tillögur verið kostnaðarmetnar? Hefur metið hvernig skörunin er á milli ráða í einstökum málaflokkum? Eins og ég segi, ég fékk það bara fyrir 33 mínútum og ég er nýr borgarfulltrúi, ég er ekki fullkomlega inn í öllum þessum málaflokkum sem við fjallum hér. Þarf eitthvað tíma til að setja mig inn í þetta þannig ég geti tekið upplýsta afstöðu. En bara við nefnum mannréttindaráðið. Það er verið að saman hér málaflokk mannréttinda og ofbeldisvarna í nýju ráði sem tekur við hlutverki ofbeldisvarnanefndar. Það getur vel verið að það séu bara eitthvað rök fyrir þessu. Ég man eftir því þegar að ofbeldisvarnanefnd var stofnað á sinni tíma, þá kom einmitt þessi umræða upp hvort það var ekki óþarfi að stofna sérstaka nefnd í kringum ofbeldisvarnamál, hvort það var ekki óþarfi og hvort það fær ekki betur á því að sameina þennan málaflokk sem allir flokkar töldu mikilvægan í eitthvað annað ráð, gott ef einmitt mannréttindaráð kom ekki til umræðu því sambandi. En þá kom hér upp hver borgarfulltrúinn á fætur öðrum og sem höfðu stuðst við ráðgjafa og álit og ég veit ekki hvað og hvað, að það væri einmitt mikilvægt að stofna sérstaka ofbeldisvarnanefnd. Það var tekin það umræða, hún var svo sannarlega á dýptina, ég man eftir því, og það leiddi til þess að allir flokkar voru sammála það að þyrfti að vera til sérstök ofbeldisvarnanefnd. Kannski hefur þetta gefist mjög illa, ég veit það ekki, ég hef ekki heyrt neina gagnrýni á ofbeldisvarnanefnd fyrir hennar störf, síður en svo, ég hef nú bara fylgst með út í bæ og ef eitthvað hef ég heyrt ofbeldisvarnanefnd hrósað fyrir hennar störf
Þannig að það eru þau rök sem knýja á það að þetta sé sameinað, þau eru að minnst mér ókunnug. Ég myndi vilja heyra þau og heyra þau á dýptina. Og maður heyrir þetta fyrst núna, þetta kemur upp í þessum meirihlutaviðræðum, þetta þyrftu að ræða betur ef vel væri staðið að verki. Og svo þetta með breytt hlutverk forsætisnefndar, það hefur nú verið aðrir fjallað það á undan mér, þetta náttúrulega bara svo furðulegt að einhver talið tekur og ég held að við eigum nú bara að, við getum nú alveg bara hér í borgarstjórn tala hreint út, það náttúrulega svo augljóslega verið að færa þessa málaflokka til forsætisnefndar í ljósi þess hver nýkjörinn forseti. Ég veit að við vitum öll að nýkjörinn forseti hefur mikinn áhuga á þessum málum sem hér til umræðu og það bara besta mál, getur það vonandi lagt gott til þeirra mála. En það mjög sérstakt að færa svona fagmálaflokka, atvinnumál, nýsköpun og ferðaþjónustu, til nefndar sem hefur fyrst og fremst það hlutverk að gæta að fundarsköpum og vinnubrögðum og það sé góður skikk í borgarstjórninni. Ég verð að segja að mér er mjög sérstakt að færa málaflokka, mikilvæga málaflokka auðvitað, inn í forsætisnefnd sem mun þá hafa í för með sér að það verður tekist á pólitískt í forsætisnefnd. Nefndinni sem á að vaka yfir okkur, nefndina sem á að siða okkur til varðandi vinnubrögð og fundarsköp og stuðla að góðum anda milli borgarfulltrúa. Ég verð að segja það er auðvitað algjörlega óviðunandi að þessi málaflokkur séu færðir eftir eitthvað hrossakaup út af einni manneskju þótt góð sé, vegna þess að hún vill bara taka þessa málaflokka með sér úr formennsku í borgarráði, að því að hún er að sleppa formennsku í borgarráði og að taka við formennsku í forsætisnefnd. Þið sjáu þetta og þetta hefur við bara ræða hreint út, við hefum bara ræða hlutin hérna í herberginu og hefði bara farið betur á því að borgarstjóri hefði bara viðurkennt það að bara þessi góða manneskja vildi bara taka, hún var bara skiptu nefnd og hún vildi bara taka ákveðna málaflokka með sér í þessa nefnd. Það held ég að sé málið. Nú var þetta stofnun heilbrigðisnefndar, það segir sér náttúrulega sjálft segir sér bara sjálft að þetta þarf að ræða líka, það kunna alveg vera rök fyrir því og maður sé bara í tillögunni þá bæði talað heilbrigðisnefnd og svo talað ráð, þetta menn hafa greinilega verið að flýta sér þegar skrifuðu þessa tillögu. Nú stofnun umhverfis- og skipulagsráð, þetta þetta mjög mikilvægt ráð eins og borgarfulltrúar þekkja og þetta þarf að ræða bara mjög grundigt hvort að það eigi að gera þetta með eitthvað hætti og það geta alls konar mál komið, það alveg rétt sem borgarstjóri sagði hér, þetta eru mörguliti samofin mál, en ég man eftir að það var notað sem ákveðin röksemd á sínu tíma fyrir því að umhverfismáli væru annar staðar, að það væri æskilegt að það ráð sem færi með framkvæmdamál í borginni, samgöngumál og fleira, sem hefur auðvitað áhrif og skipulag sem eru áhrif umhverfi, það væri annar ráð sem legði sérstaka áherslu á þau mál, því að auðvitað væri svo hætta fyrir hendi að ef sama ráð færi með umhverfismálin og þessi stóru skipulags- og framkvæmdamál, þá kynna vera óæskileg skörun, og eins og sumir kannski muna, það var sömu rök sem var beitt þegar að umhverfisráðuneyti var stofnað á sínum tíma. Það var talið rétt að hafa sérstakt ráðuneyti sem hugsaði og hefði umhverfismálin alltaf í forgangi. Það má líka ræða vinnuálag, komið á mikið undir eina nefnd þegar öll þessi málaflokkar eru undir, hætt á því að einhver góður málaflokkur hann hverfi í skuggan þegar að hann settur í slíkt ráð og þetta með stafræna ráði, það kom aðrir undan mér, það auðvitað fjölmargt sem var að ræða það hvort það sé virkilega þörf á stafrænu ráði og sérstök ráði og svo framvegis. En grundvallarmálið atriði það auðvitað að það væri, þetta eru verulega breytingar, það sjá allir sem lesa þessar tillögur, þó þeir lesa það bara með 33 mínútna fyrirvara og það eru auðvitað grundvallar atriði að það er ekki góður bragur á þessu og það væri ekki neinni, ég held að séu mjög fáar sveitarstjórnir, ríkisstjórnir eða segjum bara fyrirtæki eða bara skóli eða stofnun þar sem væri farið út í verulegar skipulagsbreytingar með þessum hætti. Þessi bara hendin á síðustu stundu og ætlast í þess að svokallaður minnihluti hann fái þetta í hausinn og sé bara þægur og samþykki þetta. Og það var athyglisvert en ég virði það að borgarstjóri auðvitað viðurkenndi að málin komu seint, hann gat ekki annað. Í fyrri ræðans þá kom hann inn á það að hann ætlaði ekki að fallast á frestun. Hann sagði hann ætlaði að fallast á eina frestun en ekki aðra, ég man ekki hvernig það var, það kom hann í ljóst að hann taldi að
hann hefði vald þess að fallast ekki á frestun, en hann leiðréttaði sem betur fyrir í seinni ræðu, að sagði þá að sjálfsögðu yrði fjallað á frestun, en það var greinilegt að honum fannst ekkert sjálfsagt í fyrri ræðunni, en það sjá það allir að þetta, ég skil mjög vel þá sem auðvitað ósk eftir frestun, og borgarstjóri sagði líka sko að skerpa fókusinn. Það segir sig þetta sjálft að á svona fundir svo þessum þá geta menn ekki haft eitthvað rosa mikinn fókus á hlutunum. Hér eru allir búin að vera að setja saman, það er verið að kjósa hér í fjölmarga nefndir, 20 nefnda, fólk hefur verið með hugan við það, fólk er með fókusin við það og svo fara þetta með 33 mínútna fyrirvara, það er erfitt að vera með fókusin á því. Og mér dætti bara í huga við borgarfulltrúar hittust á fundum í síðustu viku og þá var alveg ítrekað sagt við okkur að það væri mjög mikilvægt að þessi fundur gengi hratt og vel fyrir sig. Þetta væri mikilvægur fundur, fókusin að vera þessum málum og svo var þetta sagt við okkur að svo var í kokteil á eftir og allir þyrftu nú að komast í kokteilinn og enginn vildi verða seinni í hann. Þannig að það var alveg, og síðan þannig að það var alveg þrýstingur það að þessi fundur kláraðar hratt og vel. En svo er þessum tillögum dæmt hér inn með 33 mínútna fyrirvara og ég ítreka að mér þetta forkastanleg vinnubrögð. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Er þar fyrstu Dagur B. Eggertsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, fyrst bara til að halda því til haga, þá kom alveg skýrt fram í mínu máli að þessar tillögur komu seint fram og það er bara vegna þess hvernig röð atvika hefur verið. Ég mælti ekki með annarri frestuninni en tók alveg skýrt fram að það er að sjálfsögðu verður að verða við þeim. Það gæti verið að einhvers konar stutt samtal í fundahléi gæti orðið til þess að minnihlutinn falli frá frestunarbeiðni, ég veit það ekki, eða ekki, en allavega að þá rifjaði borgarfulltrúinn upp umræður sem hann hefði átt stofnun ofbeldisvarnarnefndar í borgarstjórn og heyrt fyrir því mörg skýr rök. Þar hlýtur borgarfulltrúnum að mismunna vegna þess að ofbeldisvarnarnefnd var stofnuð á kvennafundi í borgarstjórn, þar sem einungis konur sátu og reynslan af ofbeldisvarnarnefnd hefur verið góð, en það er ekki þar með sagt að mannréttindaráð geti ekki sinnt því samráðshlutverki sem ofbeldisvarnarnefnd hefur með það skýra umboð sem að ofbeldisvarnarnefnd hefur. Þá er hún skipuð fleiri fulltrúum úr borgarstjórninni og ætlun nýs meirihluta er sannarlega að halda á lofti áherslum í ofbeldisvörnum og fylgja eftir aðgerðaáætlunum sem að fyrri ofbeldisvarnarnefnd gerði tillögur að og eiga það reglulega samráð sem að hún sinnti. Úr sæti óskað hefur að svara andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel úr sæti. Já, takk fyrir. Forseti ágætu borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið og vil bara minnast á eitt að mér misminnir ekki neitt. Ég man vel eftir því þegar þessi ágæta nefnd var stofnuð og það voru miklar umræður í kringum það. Það er alveg rétt að það var kvennafundur í borgarstjórn sem stofnaði nefndina, en það var auðvitað ekki án samþykktar og aðkomu annarra flokka. Þessi fundur var bara mjög í undirbúningi ef mann rétt og auðvitað það taldi engin sjálfgefið að stofna nýja nefnd í borgarstjórn og að sjálfsögðu var bara farið yfir það og allir flokkar samþykktu á sínum tíma þó að sjálfsamþykktin hefði verið gerð á ágætum kvennafundi. Borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu, þá einnig óskað eftir að fá að koma inn í andsvar. Dóra Björt Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég vildi nú bara nefna þetta af því að ég hef farið fyrir fráfarandi mannréttinda nýsköpunar og lýðræðisráði og vildi bara svona koma aðeins örstutt inn í þetta af því að ég skil alveg að koma vangaveltur hvað liggur að baki svona breytingum og auðvitað þurfa að vera faglegar forsendur þar að baki og ekki bara þar sem að minnihlutin vil meina að séu pólitísk hrossakaup. Ég tengist nú líka ákveðinni reynslu af því að mannréttindaráð, mannréttinda nýsköpunar og lýðræðisráð þáverandi
fyrir með verkefni jafnréttisnefndar sveitarfélagsins og þessi verkefni sem að fallundi ofbeldisvarnarnefnd tengjast nú þeim málaflokki með mjög svona sterkum móti, þannig að það eru bara ýmis fagleg rök fyrir því að þetta gæti átt vel saman. Ég myndi alls ekki segja að það sé verið að minnka einhvern veginn sess ofbeldisvarnar með þessari breytingu, mun frekar að vera að færa þessi verkefni upp í þann sess að eiga heima í fagráði, sem að ég til að sé frekar þá að gera verkefnum hærundu höfði ef eitthvað og að það nú ekki einhver vilji til þess að halda verru utan þetta, frekar bara að halda áfram á sömu braut og styrkja málaflokka í sameinuðu ráði enn frekar. Þannig ég, þetta bara svona, ég vildi endilega koma inn í þetta með svona þessum punkti og það væri mjög ánægilegt að geta sameinast þetta og hef ég þá lokið máli mínu. Takk fyrir það. Borgarfulltrúinn lokar andsvari. Ætlar þá að svara andsvari borgarfulltrúi Andrés Magnússon, gjörðu svo vel. Kjartan Magnússon. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka Dóru Björtu Guðjónsdóttur fyrir svarið og já, ég svona tók ekki beina afstöðu til hugmyndarinnar varðandi sameina ofbeldisvarnarnefndin inn í þetta umrædda ráð, en ég sagði einmitt að þetta þyrfti að skoða og þá ég bara við ég inn í borgarfulltrúi og ég hef ekki getað fylgst með störfum ofbeldisvarnarnefndar, maður myndi kannski vilja fá að kíkja hérna fundargerð eitthvað þannig og auðvitað alveg eins og þegar hún var stofnað á sinni tíma það náðist það samstaða, það getur vel verið að það náðist samstaða þetta líka, en það eru bara náttúrulega engin vinnubrögð að henda tillögu í minnihlutann 33 mínútur fyrir fund og rauninni áður en formulegur meirihluti að minnihluti hafi verið myndaðir og allast bara til að þetta sé samþykkt. Einmitt til þess að það þarf að taka samtalið þetta eða á nástu sameining. Kannski þetta faglegt, ég ætla ekki að útiloka það, en mér sýnist það minnst hins vegar með forsætisnefndina, það getur ekki verið faglegt eitthvað hvernig það lagt upp með að taka hana ákveðna efnislokka inn í hana sem við vitum öll að ekki faglegt, heldur bara niðurstöðu ákveðnar hrossakaupum vegna þess að ágætt manneskja að færa sig á milli nefnda og vill taka ákveðna málaflokka með sér. Takk fyrir það. Næst á mælendaskrá Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti, til hamingju með kjörið og ágæta borgarstjórn. Ég get tekið undir margt af þeirri gagnrýni sem hefur komið fram hér í dag. En svona á lausnamiðuðum nótum þá tel ég rétt að við fáum frestun á þessum að minnsta kosti 2 tillögum og ég kem hingað upp til þess að fá einni frestun á tillögu meirihlutans að stofnun mannréttindaráðs. Ég skil þörfina á því að klára þetta og hefjast handa. En ég held líka að við þurfum að vinna málinu í sátt. Og það er eitt og annað sem að slær mig sem ekki rétt skref, eiginlega feilspor. Og þar langar mig að halda því til haga að ofbeldisvarnarnefndin henni ekki rétt fyrir komið á þessum stað. Og ef við ætlum að lyfta málaflokkum upp, þá ætti kannski að stofna ofbeldisvarnar og kvenfrelsis fagráð. Ég til rétt að gera það. Einnig ætla ég að koma hingað upp og lýsa vonbrigðum mínum með það að náttúruverndin felld inn í skipulagið. Sveitarstjórnum ber að halda út í náttúruverndarráði. Þau mega auðvitað koma því fyrir hvernig sem en þar líka málaflokkur sem að mér finnst týnast aldrei í þessum meirihlutasáttmála og ég tel rétt að við þurfum að staldra við og skoða þetta enn betur. Ef að ofbeldisvarnarnefndin ætti að fara einhvert undir einhverju fagráði, ef ekki vilji til þess að stofna bara hreinlega nýtt fagráð, ofbeldisvarna og kvenfrelsis,
að þá finnst mér rétt að hafa þetta undir velferðarráði. Hér talað að lyfta upp málaflokkum. Við getum svo sannarlega gert það. Ég tilbúin til samstarfs þetta. Faglega forsendur þurfa alltaf að vera til staðar. Við þurfum að geta rökstutt þær breytingar sem við ráðumst í og ég tilbúin til að skoða fyrirkomulag þessara ráða og nefnda með nýjum meirihluta. En annars óska ég bara öllum hér í salnum til hamingju með daginn. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, hefur þó óskað að taka til máls borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, kæri forseti og ágæta borgarstjórn. Ég myndi bara vill byrja á því að óska öllum bara innilega til hamingju með flott kjör. En það frábæra við þennan vettvang einmitt hvernig umræðan, að þetta umræðu vettvangur, dýpkar þekkinguna. Og hér hefur komið fram hversu kröftug forsaga ofbeldisvarnarnefndar var og hvað þetta í raun og veru glæsilegur bakgrunnur að þessar nefndar. Þannig ég verði bara að taka undir með fyrri ræðumönnum, henni Líf Magnúsdóttur og fleiri, Kjartan Magnússon, borgarfulltrúarnir, þegar ég segi að ég tel það bara heiðra sögu þessarar nefndar sérstaklega og einmitt undirstrika líka mikilvægi nefndarinnar að hafa hana sér. Nú hef ég setið í þessari nefnd undir bara glæsilegri forystu Heiðubjargar borgarfulltrúa og hún bara leiddi hana ótrúlega vel og það var ekki annað en að sjá en þannig var ég mjög góður árangur að fá út af því að hafa þennan málaflokk aðskilinn í þessari nefnd. Hver sem tæki við ef hún myndi fá að haldast aðgreind veit ég að myndi örugglega standa undir nafni líka. En ég myndi bara verða að segja ég tek innilega undir með fyrir ræðumönnum þegar ég segja að þessi nefnd á sannarlega skilið að vera gert hátt undir höfði og höfð aðgreind svo hún fái að njóta sín sem best. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Við samþykkjum að fresta umbeðnum málum. Ekki eru fleiri á mælendaskrá að svo stöddu. Þá langar mig að fara aðeins yfir dagskrána. Það dagskrá liður 6, þar sem að var að ræða að samþykkja sameina málaflokk mannréttinda og ofbeldisvarnar. Því mál því frestað. Mál númer 7, þar sem óskað eftir stofnun á stafræns ráðs. Því máli því frestað. Þá mál númer 8, þar sem óskað eftir breytingum á hlutverki forsætisnefndar. Því máli því frestað. Við erum hér síðan með mál númer 9, sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar stofnun umhverfis- og skipulagsráðs og borgarstjóri búinn að kynna það og göngum við til atkvæða það. Þeir sem eru númer 9. Já, það ekki það. Forseti biðst afsökunar á þessu. Þetta mál sem var tekið inn með afbrigðum. Ég skal hætta að tala númer, ég að tala tillögur. Óskaði borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir eftir að taka til máls. Stutt athugasemd. Gjörðu svo vel. Forseti, getum við fengið uppfærða dagskrá? Já, það bara lágmarkskráin. Þú ert að meina rétt númeraða miða við breytingar, áorðna breytingar. Það ekki til. Þessi mál hafa verið tekin inn með afbrigðum eins og forseti fór yfir alveg í upphafi og þannig að þið eru með tillögurnar þetta fyrir framan ykkur. Gerði það alveg í byrjun. Forseti gerði það alveg í upphafi. Það hreyfði engin andmælum þannig að það var samþykkt.
Við göngum því til atkvæða. Ég óska bara eftir að það verði borið bara undir borgarstjórn og það er að taka tillögu fyrir. Borgarfulltrúinn er ekki á mælendaskrá. Óskar borgarfulltrúinn eftir að koma á mælendaskrá. Gjörðu svo vel. Borgarfulltrúinn óskar eftir að vera með stutta athugasemd. Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég er nú svona nýr borgarfulltrúi og ég bara áttaði mig ekki alveg á þessu að það væri verið að gera þetta í byrjun fundarins. Mér finnst bara sjálfsagt að óskipti því að þegar slík afbrigði er að ræða var þetta slík mikilvæg mála að þetta sé bara, það sé borið, hver og einn tillaga sé borin undir borgarstjórn, hvort að ég taka hana á dagskrá með þessum hætti. Í upphafi undir óskaði forseti eftir að taka einn mál með afbrigðum þar sem enginn hreyfði mótmælum því, héldum við áfram. Við munum hins vegar taka og fresta þeim málum sem þegar hefur verið óskað eftir. Borgarstjóri fór yfir allar tillögurnar saman. Ég mun því núna ganga til atkvæðagreiðslu þær tillögur sem ekki hefur verið óskað eftir að fresta. Gjörðu svo vel, úr sæti. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég verð að gera athugasemdir við þetta því að ég held að þetta hef ekki farið alveg fram hjá mér ef þetta hefur verið talið upp. Það er náttúrulega sjálfsagt þegar að mál eru tekinir með afbrigðum að það sé gert grein fyrir því hvaða mál það eru. Mér finnst ekki góður bragur á því að ég held að ég hef ekki eins og búin að lesa allar tillögurnar þegar ég settist inn á fundinn og mér finnst ekki hægt að forseti borgarstjórnar hann segir bara að það verið að tekinni mál með afbrigðum. Mér finnst að ef hann segir það, þá er að gera grein fyrir því hvaða mál það nákvæmlega séu. Ekki að það sé bara sagt í upphafi fundar að mál verið tekin fyrir á fundunum með afbrigðum og síðan dúkka upp tillögur sem bara eru dreift örskummi fyrir fundin. Mér finnst rétt og eðlilegt að óska, ég veit ekki hvort að eitthvað hefur farið fram hjá mér hann í upphafi fundar, en ég taldi að ekki væri búið að taka málin inn og tel bara sjálfsagt að verða við þeirri óskað að hver tillaga verið tekin fyrir og greitt atkvæði hvort að ég taka hann inn á fundin með afbrigðum ekki. Takk fyrir það. Við höldum áfram. Má ég veita stutta athugasemd? Gjörðu svo vel. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, óskar eftir að veita stutta athugasemd. Ég vildi bara skjóta því að ég skil hvað borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon er að fara með athugasemd sinni, en hvað var það bara beinlínis fundarsköp og hvernig fundurinn farið fram, þá er búið að eiga ýmsar athugasemdir og ræðamál fram og tilbaka og fólk er komið upp í ræðum og andsvörum undir liðum sem er verið að biðja afturvirkt að hafa ekki verið á dagskrá. Og það finnst mér mjög erfitt að ég sé ekki hvernig við getum fundar bara fyrirkomulagslega séð orðið við því afturvirkt að mál sem er búið að vera ræða fram og tilbaka hafi ekki verið tekið á dagskrá eftir á. Takk fyrir það. Við höldum áfram. Borgarstjóri fór hér yfir tillögurnar. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Forseti verður að biðja borgarfulltrúa að vera með yfirvegun. Það er sjálfsagt að vera með fundarsköp. Gjörðu svo vel. Kjartan Magnússon. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta finnst mér sérstakt að forseti skuli óska eftir því að ég sýni yfirvegun. Ég tel að ekki neitt í hegðun minni hér bendi til þess að ég sé ekki yfirvegaður þegar ég fjalla þessi mál. Og mjög undarlegt að nýkjörni forseti skuli grípa til svona bragða eða sleggjudóma í samskiptum sínum við borgarfulltrúa út í sal. En ef það á ekki að verða við þessari ósk minni, ég bara gera athugasemdir við þetta og mótmæli þessum vinnubrögðum, óska eftir að það sé bókað, það ég mótmæli þessum vinnubrögðum og ég áskil mér eftir bókunar. Takk fyrir það. Er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað eftir stuttir athugasemd? Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er leitt að þetta mál skuli koma upp hér á þessum fyrsta fund okkar, en við því verður að bregðast. Hér erum við þó nokkri borgarfulltrúar sem skiljum þetta sama skilningi og borgarfulltrúin Kjartan Magnússon, þannig að ég óska eftir því að vera gert stutt fundarhlé. Forseta sýnist umræðan þetta mál vera lokið og verður við því að það veri gert stutt fundarhlé.
Þá er fundi framhaldið. Borin hefur verið fram ósk að fram fari atkvæðagreiðsla tillögu sem óskað hefur verið eftir að taka inn á dagskrá með afbrigðum og er sjálfsagt að verða við því og mun forseti láta fara fram eina atkvæðagreiðslu þau afbrigði sem tillögurnar 5 inn á dagskrá. Óskað er eftir því að borgarstjórn samþykki að taka þær tillögur borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Framsókn, Pírata og Viðreisnar sem borgarstjóri kynnti hér áðan og voru sendar borgarstjórn í upphafi fundar. Þeir sem samþykkja að taka tillögurnar á dagskrá vinsamlegast gefi merki. Og þeir sem á móti kunna vera. Samþykkt hefur verið að taka tillögurnar inn með afbrigðum. Þá fer forseti aftur í gegnum þessar tillögur. Óskað var að tillögu stofnun mannréttindaráðs var frestað og verður orðið við því. Óskað hefur eftir að stofnun stafræns ráð verði frestað og forseti hefur orðið við því. Óskað hefur eftir því að breytingar á hlutverki forsætisnefndar verði frestað og orðið verði við því. Þá erum við komin að tillögu stofnun umhverfis- og skipulagsráðs og við göngum til atkvæða það. Allir í. Þeir sem samþykkja, gjöru svo vel gefi merki. Ég þarf að samþykkja líka. Já, þú ert samþykkja. Til þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 13 greiddum atkvæðum. Þá er það tillaga stofnun heilbrigðisnefndar eins og borgarstjóri Kæru borgarfulltrúar, þá erum við komin á dagskrárlið númer 6 í útsendi dagskrá. Það er kosning 7 borgarráðsfulltrúa til 1 árs og 7 til vara í borgarráð. Og borist hefur listi SBPC, Einar Þorsteinsson, Heiða Björg Hilmisdóttir, Dóra Björt Guðjónsdóttir, Þórdís Lóa Þórðardóttir, listi D og J, Hildur Björnsdóttir, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir og Sanna Magdalena Mörtudóttir. Varamenn, listi SBPC, Árelía Eydís Guðmundsdóttir, Skúli Helgason, Alexandra Brím og Pavel Bartóksek. DJ-listi, Kjartan Magnússon, Marta Guðjónsdóttir og Trausti Breiðfjörð Magnússon. Ber ég þennan lista upp til samþykkis og ef engin ekki undir þessari kosningu. Og ef engin hreyfir mótmælum, þá er þessi listi samþykktur.
Þá átti að vera á dagskrá kosning í mannréttindaráð og henni þá frestað. Og þá erum við komin að kosningu menningar, íþrótta og tómstundaráðs og borist hafa listar. Og þeir hljóða svona: frá SBPC, Skúli Helgason, Kristín Jón Ólafsson, Aðalsteinn Haukur Sverrisson og Pavel Bartosek. Listi DF, Kjartan Magnússon og Björn Gíslason. JVAF-listi, Stefán Pálsson. Varamenn, listi SBPC, Birkir Ingibjartsson, Rannveig Ernudóttir, Ásta Björg Jóhannsdóttir, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Listi DF, Friðjón R. Friðjónsson, Birna Hafstein. Listi JVAF, Andrea Helgadóttir. Og þá hefur óskað að taka til máls eða með stutta athugasemd borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég vil bara vekja athygli á því að þetta karlalisti sem þarna er lagður fram, þannig að það eru eiginlega bara karlar í þessu ráði og hvort að við kannski á kjörtímabilinu getum skoðað jafnari kynjahlutföll. Takk fyrir þetta. Ásta Björgvinsdóttir. Já. Borgarfulltrúi þakka fyrir þessa athugasemd. Forseti tekur vel í hana að skoða það. En hér er hins vegar verið að kalla til forseta að nafn sé ekki rétt og það það Ásta Björgvinsdóttir. Ásta Björgvinsdóttir. Forseti ber þennan lista upp til samþykktar og ef enginn hreyfir mótmælum þá hann samþykktur. Þá það kosning í umhverfis- og skipulagsráð og það listi og borist hafa listar. Og það listi SBPC og VAF. Dóra Björt Guðjónsdóttir, Hjálmar Sveinsson, Pavel Bartosek, Aðalsteinn Haukur Sverrisson og Líf Magnúsdóttir. D-listi Hildur Björnsdóttir og Kjartan Magnússon. Varamenn SPBC VAF eru Elísabet Guðrúnar og Jónsdóttir, Birkir Ingibjartsson, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Gísli S. Brynjólfsson og Friðjón R. Friðjónsson. Listi D, Marta Guðjónsdóttir og Björn Gíslason. Forseti veitir athygli skemmtilegri samsetningu og þeim brú sem hér verið að brúa á milli flokka í anda samstarfs. Legg ég þennan lista upp til samþykkis og ef enginn hreyfir mótmæli með því, þá hann samþykktur. Þá það kosning í skóla- og frístundaráð. Borist hafa listar, það listi SBPC, Árelía Eydís Guðmundsdóttir, Guðný Maja Ribba, Alexandra Brím og Sabíne Leskov. Listi D og F, Marta Guðjónsdóttir og Helgi Ás Gretason. Listi JVAF, Trausti Breiðfjörð Magnússon. Varamenn, listi SBPC, Ásta Björg Björgvinsdóttir, Steinn Ólaf Romslof, Kristín Jón Ólafsson og Þorleifur Örn Gunnarsson. Listi DF, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir og Birna Hafsteins og listi JVAF Líf Magnúsdóttir. Líf Magnúsdóttir hefur óskað eftir að gera stuttu athugasemd, gjör svo vel. Kæri forseti og ágætu borgarstjórn, þarna vil ég líka vekja athygli á kynjahlutföllunum en mér samt nokk sama þótt að ráðin séu fullskipuð konum en þetta kannski eitthvað sem við þurfum að skoða líka. Fyrirspurn hefur komist það hvort að gleymst verði að kjósa formenn í ráð en það var gert í lokin. Þá það kosning í velferðarráð og borist hafa listar. Það listi SBPC, það Heiða Björg Hilmisdóttir, Magnea Gná Jóhannsdóttir, Magnús Davíð Nordal og Þorvaldur Danielsson. Listi DF, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir og Helga Þórðardóttir. Listi JVAF, Sanna Magdalena Mörtudóttir. Varamenn,
listi SBPC, Ellen Kalmon, Ásta Björg Björgvinsdóttir, Rannveig Ernudóttir og Unnur Þöll Benediktsdóttir. Listi DF, Sandra Hlíf og Karis og Kolbrún Baldursdóttir og listi JV Stefán Pálsson. Forseti ber þennan lista hér upp til samþykkis og ef enginn hreyfir mótmælum þá skoðast hann samþykktur. Þá hér næsta dagskrá kosning í stafrænt ráð sem frestað og þá erum við hér með kosningu í aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks og borist hafa listar SBPC, Elisabeth Guðrúnar og Jónsdóttir og Unnur Þöll Benediktsdóttir. Listi D, Egill Þór Jónsson. Varamenn, listi SBPC, Rannveig Ernudóttir og Ásta Björg Jóhannsdóttir og listi D, Þorkell Sigurlaugsson. Og forseti ber þennan lista hér upp til samþykktar og ef enginn hreyfir mótmælum þá skoðast hann samþykktur. Þá það kosning í fjölmenningarráð og borist hafa listar, eftirfarandi listar, SBPC, Magnea Gná Jóhannsdóttir og D-listi Helgi Ás Gretarsson. Varamenn, listi SBPC, Unnur Þöll Benediktsdóttir og D-listi Egill Þór Jónsson. Forseti ber þennan lista upp til samþykktar og ef enginn hreyfir mótmælum þá skoðast hann samþykktur. Og þá ber forseti upp kosningu til heilbrigðisnefndar og það hafa borist listar. Það listi SBPC, Aðalsteinn Haukur Sverrisson, Hjálmar Sveinsson og Guðný Maja Ribba. Listi DF, Sandra Hlíf og Karis og Jórunn Pála Jónasdóttir. Varamenn, SBPC listi, Unnur Þöll Benediktsdóttir, Ellen Kalmon, Ólöf Helga Jakobsdóttir. Listi DF, Birna Hafsteins og Egill Þór Jónsson. Forseti ber þennan lista upp til samþykktar og ef enginn hreyfir mótmælum þá skoðast hann samþykktur. Þá hér kosning í innkaupa- og framkvæmdaráð, borist hafa listar SBPC, Hjálmar Sveinsson, Kristín Jón Ólafsson og Pavel Bartosek. D-listi Björn Gíslason og Sandra Hlíf og Karis. Varamenn, SBPC-listi, Elisabeth Guðrúnar og Jónsdóttir, Sara Björk Sigurðardóttir og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. D-listi Kjartan Magnússon og Jórunn Pála Jónasdóttir. Forseti ber þennan lista hér upp til samþykktar og ef enginn hreyfir mótmælum þá skoðast hann samþykktur. Þá hér kosning í öldungaráð og borist hafa eftirfarandi listar SBPC, Sara Björk Sigurðardóttir og Unnur Þöll Benediktsdóttir. D-listi Birna Hafsteins. Varamenn, listi SBPC, Ellen Kalmon og Dagbjört Höskuldsdóttir og D-listi Þorkell Sigurlaugsson. Forseti ber þennan lista hér upp til samþykktar og ef enginn hreyfir mótmælum þá skoðast hann samþykktur. Og þá það kosning í almannavarnanefnd og það listi Þá það almannavarnalind og það listi SBPC og það Dagur B. Eggertsson og varamaður Einar Þorsteinsson. Þá ber forseti listan upp til samþykktar og ef enginn hreyfir mótmælum þá hann samþykktur. Þá hér kosning í endurskoðunarnefnd og borist hafa listar. Það listi SBPC, það Lárus Finnbogason og Sigrún Guðrúnsdóttir. Listi DF, Einar S. Haldanason. Varamenn, listi SBPC, Daniela Pamela Nebben og Ólafur B. Kristinsson. Listi DF, Páll Grétar Steingrímsson. Forseti ber listan upp til samþykktar og ef enginn hreyfir mótmælum þá það samþykkt. Hér kosið í yfirkjörstjórn Reykjavíkur og það listi SBC, Eva B. Helgadóttir og Tómas Hrafn Sveinsson. Listi DF, Ari Karlsson.
Varamenn listi SBC Dóra Sif Tínes og Þóra Hallgrímsdóttir. Listi DF Katrín Helga Hallgrímsdóttir. Forseti ber þetta upp hér til samþykktar og ef enginn hreyfir mótmælum þá það samþykkt. Þá erum við komin að kosningu í íbúaráð. Og þá það íbúaráð Árbæjar og Norðlingaholts og borist hafa listar. Það listi SBPC, það Þorkell Heiðarsson og Jóhanna Dýrum Jónsdóttir. DF listi Björn Gíslason og varamenn á lista SBPC eru Konráð Gylfason og Arnór Heiðarsson og á lista DF það Jórunn Pála Jónasdóttir, svo ég segi það nú rétt. Og forseti ber þennan lista hér upp til samþykktur og ef enginn hreyfir mótmælum þá hann samþykktur. Þá það íbúaráð Breiðholts og listi SBPC Sara Björg Sigurðardóttir og Þorvaldur Daníelsson, listi DF Helgi Ás Gretason, varamenn listi SBPC Elisabeth Guðrúnar Jónsdóttir og Alejandra Verónica Vasilva Muñoz og listi DF Arent Orri Jónsson. Og forseti ber þennan lista upp til samþykktar og ef enginn hreyfir mótmælum þá hann samþykktur. Þá það kosning í íbúaráð Grafarholts og Úlfarsárdal, listi SBPC VAF, Guðný Maja Ribba og Stefán Pálsson, DF, Marta Guðjónsdóttir, varamenn, listi SBPC VAF, Margrét Sverrisdóttir og Elín Björg Jónasdóttir, listi DF Herdís Björnsdóttir. Forseti ber listan undir borgarstjórn og ef enginn hreyfir mótmælum þá skorast hann samþykktur. Þá erum við komin að íbúaráði Grafarvogs og það listi SBPC. Það Fanný Jóhannsdóttir og Ingimar Þór Friðriksson, listi DF Kjartan Magnússon. Varamenn í SBPC Lárus Helgi Ólafsson og Rakel Glitta Brand. DF listi Helgi Ás Gretason. Forseti ber listan upp til samþykktar og ef enginn hreyfir mótmælum þá hann samþykktur. Íbúar á Háleitis og Bústaða, listi SBPC, Birgir Ingibjartsson og Ívar Orri Aronsson, listi DF Friðjón R. Friðarsson. Varamenn, listi SBPC, Hjördís Sveinsdóttir og Inga Þyrí Kjartansdóttir. DF listi Birna Hafstein. Forseti ber listan upp til samþykktar og ef enginn hreyfir mótmælum þá hann samþykktur. Og þá það íbúaráð Kjalarnes, listi SBPC VAF, Kristjana Þórisdóttir og Ellen Kalmon, DF listi Egill Þór Jónsson. Varamenn, listi SBPC VAF, Sigrún Jóhannsdóttir og Ingiríður Halldórsdóttir. Listi DF Þorkell Sigurlaugsson. Forseti ber þetta hér upp til samþykkis og ef enginn hreyfir mótmælum þá það samþykkt. Þá erum við komin að íbúaráði Laugardals og það listi SBPC, Rannveig Ernudóttir og Þorleifur Örn Gunnarsson, listi DF Birna Hafsteins. Varamenn SBPC Atli Stefán Ingvarsson og Sabíne Leskov. Listi DF Andrea Sigurðardóttir. Forseti ber upp íbúaráð Laugardals til kosningar og ef enginn hreyfir mótmælum þá það samþykkt. Íbúaráð Miðborgar og Hlíðar, listi SBPC Pétur Martin Urbanik Tómasson og Geir Finnsson. Listi DF Sandra Hlíf og Karis. Varamenn, listi SBPC Samúel Torfi Pétursson og Greta Dögg Þórisdóttir. Listi DF Þórður Gunnarsson. Forseti ber listan upp til atkvæðagreiðslu og ef enginn hreyfir mótmælum þá hann samþykktur. Íbúaráð Vesturbæjar, listi SBPC Steinn Ólaf Romslof og Halldór Backmann. Listi DF Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Varamenn SBPC Ragna Sigurðardóttir og Björn Ívar Sigurðsson og listi DF Ágústa Guðmundsdóttir. Forseti ber listan upp til atkvæðagreiðslu og ef enginn hreyfir mótmælum þá það samþykkt. Þá þetta og svo formin í allt þetta byggs, fyrst við slöftum því. Og ertu með það eitthvað stað? Ég með það eitthvað stað, Bjarni segir að hann hafi sett formin alltaf efsta. Og ég geri það bara allt í fyrst við gerum þetta svona. Og samþykki hvert og eitt. Hún segir bara að það búið þá tilefningar og bara samþykki enginn hér á það. Já, í hverju einu ráði. Já. Og segir ég það allt. Já, bara svona við komandi rétt með kjörum form fyrir enginn. Já. Á
Þá er komið af kosningu formanna í ráða og þá er það borgarráð. Borist hefur tillaga að Einar Þorsteinsson verði formaður borgarráðs. Það er lagt hér, forseti ber það upp til atkvæðagreiðslu og ef enginn hreyfir mótmælum þá er það samþykkt. Þá mannréttindaráð er frestað. Menningar, íþrótta og tómstundaráð. Borist hafa tilnefningar að formaður sé Skúli Helgason. Ef enginn hreyfir mótmæli við því þá skoðast það staðfest. Borist hafa tilnefningar formennsku í umhverfis- og skipulagsráð og það verið Dóra Björt Guðjónsdóttir og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Borist hefur tillaga formennsku í skóla- og frístundaráð að það sé Árelía Eydís Guðmundsdóttir og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Borist hefur tillaga formennsku í velferðarráð að það sé Heiða Björg Hilmisdóttir og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Stafrænt ráð, því er frestað. Aðgengissamráðsnefnd í málefnum fatlaðra. Borist hefur tilnefning að formaður sé Elísabet Guðrún og Jónsdóttir og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Borist hefur tillaga formennsku í fjölmenningarráð að það sé Magnea Gná Jóhannsdóttir og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Þá er borist tillaga formennsku í heilbrigðisnefnd að það sé Aðalsteinn Haukur Sverrisson og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Og borist hefur tillaga formennsku í innkaupa- og framkvæmdaráð að það sé Hjálmar Sveinsson og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Og borist hefur tillaga formennsku í öldungaráð að það sé Sara Björg Sigurðardóttir og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Og borist hefur tillaga formennsku í almannavarnanefnd sem er ekki kosið hér. En þá erum við hins vegar með tilnefningu formennsku í endurskoðunarnefnd að það sé Lárus Finnbogason og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Og við þurfum ekki að kjósa neitt formennsku í yfirkjörstjórn Reykjavíkur en þá er komið að formennsku í íbúaráðum og þá er það íbúaráð Árbæjar og Norðlingaholts. Borist hefur tillaga það sé Þorkell Heiðarsson og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Þá er það íbúaráð Breiðholts. Borist hefur tillaga það sé Sara Björg Sigurðardóttir og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Íbúaráð Grafarvogs og Úlfarsárdal. Borist hefur tillaga formennsku þar að það sé Guðný Maja Ribba og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Og þá er það íbúaráð Grafarvogs og borist hefur tillaga að formaður þar verði Fanný Jóhannsdóttir og ef enginn hreyfir mótmæli við því. Gjörðu svo vel, stutt athugasemd. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég vil bara árétta að hún heiti Fanný Gunnarsdóttir og þessi mistök eru alfarið mín, fyrst afsökunar. Gunnarsdóttir. Forseti óskar eftir það að þessi leiðumistök verði leiðrétt allstaðar því að búið er að lesa nafn hennar upp á nokkrum stöðum. Takk fyrir þetta. En það er semst íbúaráð Grafarvogs og það er Fanný Gunnarsdóttir. Þá er það íbúaráð Háleitis og Bústaða og borist hefur tillaga að það verði Birkir Ingi Bjartason og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Og borist hefur tillaga formennsku í íbúaráð Kjalarnes að það sé Kristjana Þórisdóttir og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Og þá er það formennska í íbúaráði Laugardals og borist hefur tillaga það sé Rannveig Ernudóttir og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Og íbúaráð Miðborgar og Hlíðar og borist hefur tillaga formennsku þar Pétur Marteinn Urbanik Tómasson og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Og þá er það íbúaráð Vesturbæjar og þar hefur borist tillaga að Steinn Ólaf Romslof sé formaður og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá er það samþykkt. Höfum við því lokið kosningu í nefndir og ráð og íbúaráð.
Við þurfum undir lið 31 á dagskráni er kosning í barnaverndarnefnd og fyrir liggur tillaga að kjósa Helgu Láru Haarde í stað Söndru O'Kares í barnaverndarnefnd Reykjavíkur og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá er það samþykkt. Og þá erum við komin að liði númer 32 í útsendir dagskrá sem er framlagning og undirritun siðareglna kjörna fulltrúa í Reykjavíkurborg. Forseti mun, hér eru siðareglur. Er óskað eftir því að borgarleysi lesi upp siðareglurnar? Það er ekki óskað eftir því að borgarstjóri lesi upp siðareglur. Forseti. Forseti mun því setja siðareglurnar hérna og óska eftir því að borgarfulltrúar komi og skrifi undir og geri á meðan stutt fundarhlé.
tilbúin eða ekki? Sýnist ég sjá það. Þá hefst fundur að 9 og við erum komin að lið 33. Það er fundargerð borgarráðs frá 5. maí. Taka þarf upp til atkvæðagreiðslu 2 mál. Það er 15. liður, starfmeiri deiliskipulag og breyting og 27. liður Einarsnes úthlutun lóðar og sala byggingaréttar. Komið hefur fram ósk frestun á 27. lið undir fundargerð borgarráðs frá 5. maí, liður Einarsnes úthlutun lóðar og sala byggingaréttar. Að það yrði sjálfsagt lítið samþykkt og lítið byggt í borginni ef ekkert verið samþykkt sem að gerður eru athugasemdir við, vegna þess að það er nú eiginlega reglan í öllu sem viðkemur skipulagsmálum, en mér finnst ágætis bragur á því á fyrsta fundi borgarstjórnar að það kemur fram svona beiðni frestun, að þá fái fulltrúar sem eru allir nýkomnir úr kosningabaráttu og kannski hafa ekki gefið sér tíma til þess að setja sig inn í mál færa og gera það, því að borgarstjórnar býður annar fundur í júní áður en sumarleyfi borgarstjórnar fundana hefst og borgarráð tekur við hlutverki borgarstjórnar í sumar. Þannig að ég legg til að við verðum bara við þessari frestun og þar með frestum umræðinu þetta mál. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Fleiri hafa óskað eftir að taka til máls undir þessu. Borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon hefur óskað eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarbúar og allir aðrir. Ég er að tala undir fundargerð borgarráðs frá 5. maí 27. liðs, Einarsnes, úthlutun lóðar og sala byggingaréttar. Það eru margar manneskjur í þörf á húsnæði en borgin er ekki að byggja sjálf fyrir þau sem þurfa á húsnæði á að halda. Heldur semur við einkahlutafélag sem talar fyrir því að byggja hagkvæmt. Ég get ekki séð hvað er hagkvæmt við þetta. Þegar við rýnum í tölur þá er fermetraverðið mjög hátt. Þegar kynningar frá þessu fyrirtæki eru skoðaðar þá getur þú bara stækka við því með mjög sérstakri aðferð sem kallað hefur verið skrefa húsnæði. Hefur borgin metið hvort að þetta sé hagstætt fyrir þau sem þurfa á hagkvæmu húsnæði að halda? Af hverju er borgin ekki sjálf að byggja? Í stað þess að koma lóðum til fyrirtækja sem hagnast á þessu ástandi sem hefur skapast nota bene vegna þess að eignafólk og stór leigufélög hafa verið að sópa upp eignir út alla borg sem minnkar framboðið og viðheldur okurleigu. Við sósíalistar myndum vilja skoða þetta nánar áður en þetta er samþykkt. Hvað þýðir þetta fyrir íbúa sem fara inn í þetta kerfi? Vitum við eitthvað meira þessi félög sem borgin er að semja við og hvernig er verið að setja dæmið upp? Þegar skilmálar eru skoðaðir þá sést að fólk megi selja íbúðuna aftur með álagi. Það ætti að vera fast söluverð hjá þeim sem að kaupa íbúðirnar okkar á mati. Núverandi kvaðir bjóða upp á að fólk kaupi eignir undir markaðsverði sem síðan sé hægt að selja með álagningu. Í 4. punktinum í kvaðaskjalinu kemur fram að fólk megi selja íbúðuna með álagi, með leyfi forseta stendur. Við endursölu skal þess gætt að söluverð á hvern birtan fermetra íbúðar haldist í sömu hlutföllum milli upphaflegs kaupverðs og almenns söluverðs, fjölbýlishúsa í sama hverfi og viðkomandi íbúð staðsett. Eins og það mælist í söluverði íbúðarhúsnæðis eftir hverfum og höfuðborgarsvæðinu eftir ársfjórðungum hjá Þjóðskrá. Þannig að ef íbúðaverð í hverfinu hækkar 1% ári í kjölfar kaupa þá er heimilt að selja íbúð á 1% hærra verði en hún var keypt á. Það er hætt við því að fólk muni kaupa og svo selja árum seinna með miklum hagnaði. Er þetta það sem borgin á að standa fyrir í nafni þess að bjóða hagkvæmt húsnæði? Að hleypa markaðnum þarna inn og jafnvel fram fyrir fólk sem þarf á húsnæði að halda? Þeir þættir sem ég fjallaði í ræðu komu ekki allir fram í meðfylgjandi gögnum, heldur með leit, en það er mikilvægt að við séum að fjalla fyrirtækin sem borgin er að semja við og uppbygging þjóni virkilega hagsmunum almennings. Þegar ég var að kynna mér máli var talað brúarlán, eru þau ennþá inni? Það eru margar fleiri spurningar sem að vakna, þarf ekki alltaf liggja skýrt fyrir áður en þetta er tekið til afgreiðslu. Borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon hefur lokið máli sínu. Þetta var jómfrúarræða borgarfulltrúans og óskum við honum til hamingju með það. Málið er
og hér er klappað af Píratasið. Málið hins vegar ekki á dagskrá lengur því málinu hefur verið frestað og þar að leiðandi allri umræðu málið. En borgarstjóri hefur óskað eftir að óskað eftir andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, það er minn skilningur að komið hafi fram beiðni frestun þetta mál. Þó ég taki undir hamingjóski með jómfrúðaræðina. Þetta verkefni var hlutskarpast í sérstöku verkefni þar sem kallað var eftir hugmyndum hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. Þessi sérstaka aðferð sem vísaði til er innblásinn af leiðum sem hafa verið farnar og eru upprunnar í Mið-Ameríku og Mexíkó og víðar Suður-Ameríku, varðandi það að gefa þeim sem hafa minna á milli handanna færi á að kaupa svona byrjunaríbúð og byggja síðan við sig og stakka við sig, þó að þetta verði útfært við íslenskar aðstæður. Það eru talsvert gögn til þetta, það er svolítið að deila þeim með borgarfulltrúum frá því að þessi verkefni voru samþykkt á sínum tíma, en þau hafa auðvitað verið líka í örri þróun. Það er spurt það hvort að við fjöllum stórt og smátt í fjármögnun og fyrirkomulagi þeirra sem að fá úthlutaðar lóðir í Reykjavík. Í þessu tilviki á það við vegna þess að það var sérstök aðferð sem var notuð til þess að ná fram uppbyggingu í þá ungs fólks og fyrstu kaupenda, en almennt gildir það ekki. Almennt erum við ekki að leggja mat á það hver nákvæmlega er eigandi viðkomandi félags eða hvernig hann fjármagnar sig og svo framvegis, en við pössum upp á það bæði hvernig kjörin eru og hvernig hægt að tryggja að þau haldi sér til allra framtíðar í tengslum við þetta tiltekna verkefni. Þannig að það er sjálft að hafa milligöngum það að útvega öll gögn fyrir umræðan sem verður þá á næsta fundi. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Forseti ítrekar það að lið 15 og lið 27 undir fundargerð borgarráðs frá 5. maí er því frestað. Ég er hins vegar með fleiri á mælendaskrá. Marta Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að taka stutt til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langar til að byrja á því að óska ykkur og okkur öllum til hamingju með kjörið og vonast eftir góðu samstarfi, bæði við meirihluta og minnihlutaflokka sem að ég telst ekki vera hluta af. Við sjálfstæðismenn erum svo sannarlega reiðubúnir til þess að vinna góðum málum, borgarbúum til heilla. En varðandi þetta mál, þá er það líka svolítið borgarbúum til heilla. Vegna þess að þetta er mál sem að fer á milli kjörtímabila og ég fagna því að það skuli vera tekið vel í það og að borgarstjóri skuli taka vel í það að fresta afgreiðslu þessa máls hér og nú. Vegna þess að nýjir borgarfulltrúar verða að fá tækifæri til þess að kynna sér þetta mál. Og mér finnst góður bragur af því að Afsakið, forseti fá það á hreint hvaða mál er verið að vísa í? Þetta er Starmýri 15. liður. Mér fannst þú vera að kynna. Afsakaðu. Fundargerð borgarráðs frá 5. maí, 15. liður, Starmýri. Þannig að mér finnst góður bragur að því að allir nýjir borgarfulltrúar fengju svona sögu þessa máls senda, þar að segja bæði tillöguna og þær athugasemdir sem hafa borist við skipulagið. Þær voru fjölmargar. Fyrir 2 árum þá mótmæltu næstum allir íbúar þarna á þessu svæði, þessari uppbyggingu sem voru 3 hæðir. Hún var hins vegar að veruleika. Það sem er að gerast núna til upplýsingar fyrir þá sem hér eru nýjir er að það vera að bæta 4. hæðinni við. Jú, vissulega er hún inndregin, en mér finnst svona í ljósi þess, og ég ætla bara að lýsa skoðun minni hérna og ekki hafa þetta mál mjög langt, í ljósi þessara miklu mótmæla sem urðu fyrir 2 árum, þá finnst mér svolítið vera að strá salti í sárin með því að bæta 4. hæðinni við. Þannig að ég bið ykkur að skoða þessi gögn vel ef þið fáið þau send og kynni ykkur þetta mál vel þannig að þið getið tekið upplýsta ákvörðun þegar þetta mál verður tekið fyrir hér í borgarstjórn. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Forseti ítrekar það að þessi 2 mál, 15. liður Starmýri deiliskipulag og 27. liður Einarsnes, er ekki lengur til umræðu því að við erum að fresta þeim.
Ég vil forseti vill einnig benda öllum nýjum borgarfulltrúum á það að öll gögn málsins eru meðfylgjandi í fundagögnum fyrir borgarstjórnarfund í dag. Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ég vildi bara örstutt undir fundarsköp. Ég hélt við værum að fresta 15. lið Starmýri en ekki 27. lið Einarsnes, en það er bara gott að við munum þá fá tíma til að skoða það nánar. Við erum að fresta báðum liðum? Já. Já. Og þá leggjum við fram fundargerð borgarráðs frá 5. maí. Lið 15 Starmýri deiliskipulag er frestað og lið 27 Einarsnes úthlutun lóðar og sala byggingarrétta er frestað. Bókunum við það verða þá bókar á næsta fundi. Fundargerð borgarráðs frá 25. maí er einnig lögð hér fram. Það er komið að lok. Óskað eftir að taka til máls. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir og forseti gerir ráð fyrir því að bókunin sé þá ekki lið 15 og 27. lið í fundargerð borgarráðs. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að nota tækifæri á fyrsta fundi nýrra borgarstjórnar að minnast á mál sem hefur verið ansi mikið í umræðinni á þessu tímabili sem er núna liðið, síðasta kjörtímabili og varðar mikið hita og tilfinninga og sanngirnismál og ég vil í kjölfarið að lesa bókun akkurat þetta. Þetta er liður 17 í fundargerð borgarráðs 25. maí en það er fundargerð íbúaráðs Breiðholts og undir þeim lið málefni hverfisins hef ég bókað Arnarnesveginn á síðasta fundi skipulags- og samgönguráðs. Tillögu eflu fyrir hönd Reykjavíkurborgar og Kópavogs að nýju deiliskipulags Arnarnesvegar 3. áfanga var frestað á þeim fundi í skipulaginu að beiðni fulltrúa Flokks fólksins. Þar til ný borgarstjórn tæki við sem hefur nú gert og þess vegna langar maður að nota tækifærið og kynna aðeins þetta mál fyrir ykkur nýju borgarfulltrúa. Þetta var það 3. áfanga Arnarnesvegar. Eins og þið vitið að þá er þetta mjög umdeilt og þarna er varðandi þennan 3. áfanga sem er það bil að verða samþykkt. Er mikil óánægja og kvíði bara og vanlíðan meðal fólks í Efra Breiðholti. Því að það sem er að gerast þarna er að það á að fara að sprengja fyrir hraðbraut sem mun kljúfa Vatnsendahvarfið nánast í tvennt. Og þetta er eitthvað sem mun breyta miklu og það sem kannski er aðeins verið að biðja er að það verði gert nýtt umhverfismat. Því að það umhverfismat sem á að byggja þessa aðgerð á er 18 ára gamalt og eins og við getum rétt ímyndað okkur að þá fyrir 18 árum var svolítið annað þarna á þessu svæði. Bæði hefur auðvitað dýra- og lífríki og jurtaríki gjörbreyst á öllum þessum árum og áður en að farið er í framkvæmd af þessu tagi og þessari stærðargráðu þá er sjálfsagt að gera nýtt umhverfismat. Þessu hefur verið hafnað á kjörtímabili og í ljósi þess líka meirihluti sem var á síðasta kjörtímabili og er nú að nánast náttúrulega óbreyttur þannig lagað séð núna sem lagði ítrekka áherslu á grænar lausnir, græn plön og umhverfið að þá skýtur þessi aðgerð mjög skökku við og á einhvern veginn engan veginn heima í þessari áherslu meirihlutans græna borg. Þarna er verið að tala að sprengja fyrir hraðbraut og ekki nóg með það að ofan í þessari hraðbraut nánast verður væntanlegi vetrargarður sem er leiksvæði barna, þarna hjá skíðalyftunni, ég veit ekki hvort þið þekkið öll þetta svæði, en þetta er með öllu óásættanlegt og fyrst og fremst að það skuli ekki vera gert nýtt umhverfismat.
Þannig að ég ætla að fá að ljúka þessari tæpum 2 mínútum hér með því að lesa bókun undir þessum lið og hún þá sirka svona: til að eflu fyrir hönd Reykjavíkurborgar og Kópavogs að nýju deiliskipulagi Arnarnesvegar 3. áfanga var frestað að beiðni fulltrúa Flokks fólksins í skipulags- og samgönguráði 25. maí þar til ný borgarstjórn hefur tekið við störfum. Nú hefur ný borgarstjórn tekið við og vonast Flokkur fólksins að málefni Arnarnesvegar verði skoðað að nýju með það að markmiði að gert verði nýtt umhverfismat. Flokkur fólksins vill að tekið verði vel í tillögu flokksins og vina Vassendakvars sem lögð verði fram aftur á fyrsta fundi þá umhverfis- og skipulagsráðs ef ég hef þetta nýja nafn rétt. Tillagan að gert verði nýtt umhverfismat áður en hafist handa við þessa miklu framkvæmd. Ekkert getur réttlætt að byggja lagningu fjárfrekara vegagerðar á 20 ára gömlu umhverfismati. Einnig þarf að skoða af hverju ekki var athugað með að leggja veginn í stokk eða í göng þar sem hann liggur dýrmætt grænt náttúru og útivistarsvæði. Tillagan sem liggur fyrir með ljósastýrðum gatnamótum við Breiðholtsbraut mun þess utan valda verulegum töfum og umferðarskapa fleiri vandamál en vegurinn á að leysa. Endurskoða þarf þessa veglagningu með umhverfið, heildarmyndina og komandi kynslóðir í huga. Og ég vil enn og aftur nefna þennan vetragarð sem hugmynd síðasta meirihluta og var í rauninni kannski svona fallegast og besta hugmyndin í nýju hverfisskipulagi í Breiðholti. Og þess vegna var það alveg ótrúlegt að sjá hvernig síðasti meirihluti allir sem einn samþykkti að fara í þessa aðgerð og vísa í samgöngusáttmálann og svo framvegis, en að gefa því þó ekki séns að láta gera nýtt umhverfismat fyrst. Það hefði bara ekkert verið neitt stórmál, það hefði kannski mögulega tafið þetta aðeins, en það skiptir máli að byggja svona framkvæmt á einhverju nýju en ekki einhverjum eldgömlum upplýsingum. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Við erum komin að lokum þessa fyrsta fundar borgarstjórnar á nýju kjörtímabili 2020 og ég vil biðja borgarfulltrúa bara aðeins að bíða. Ég á aðeins eftir að klára, þá eftir að lesa fleiri bókanir, en við erum komin að lokum þessa fundar. Hér lagt einnig fram fyrir fundin listi yfir áheyrnarfulltrúa í borgarráði, umhverfis- og forsætisnefnd frá F-lista, J-lista og VAF-lista. En nú komið að því að lesa bókanir. Bókanir hafa borist frá Sjálfstæðisflokki og frá Flokki fólksins og mig langar að bjóða Sjálfstæðisflokknum að byrja á að lesa sína bókanir bara úr sætinu. Gjör svo vel. Takk fyrir, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég les hér upp bókun Sjálfstæðisflokks tillögu breytt hlutverk forsætisnefndar og hún svohljóðandi. Reykjavíkurborg sjálfstætt stjórnvald sem stjórnað af lýðræðislega kjörinni borgarstjórn í umboði íbúa sveitarfélagsins. Samanber önnur grein samþykkta stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Forsætisnefnd hefur því hlutverki að gegna að tryggja vel skipulagða fundi borgarstjórnar og þar með stuðla að góðum starfsanda, samanber 50. grein áður nefndar samþykktar. Af síðastnefnda ákvæðinu má ráða að það sé ekki hlutverk forsætisnefndar að taka afstöðu til efnisatriða eða varðar stjórn Reykjavíkurborgar, enda þekkist það vart að nefnd á vegum löggjafarþings, þjóðþings eða stjórnar sveitarfélags sem sér fundarstjórn blandi sér í pólitísk efnisatriði. Það bókast hér með að fulltrúar Sjálfstæðisflokks í borgarstjórn gelda varhug við því að í störf forsætisnefndar blandist verkefni atvinnulífs, nýsköpunar og ferðamála sem eru veigamiklir og mikilvægir málaflokkar innan borgarkerfisins. Við óskum því eftir frestun á þessum lið og frekari umræðu breytinguna. Takk. Takk fyrir það. Þetta var eina bókun og það ekki Sjálfstæðisflokksins á þessum fundi. Þá Flokkur fólksins einnig með bókun sem mikilvægt að lesa upp. Gjörðu svo vel. Kolbrún Baldursdóttir. Þetta ágæta borgarstjórn, já, þetta var held ég liður 3 eða Helga, ég var ekki viss hvaða liður þetta var, það var smá ruglingur hérna í númerum í upphafi. En hérna, hún svona, borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur óskað eftir að tillögu meirihlutans að málaflokkur stafrænna umbreytinga og þjónustu verði styrktur með nýju stafrænu ráði verði frestað. Flokkur fólksins hefur annað ár gagnrýnt gegndarlausa sóun almannafé í tilraunir og uppgötvun á fjölda stafrænna lausna sem sumar hverjar litu aldrei dagsins ljós og ekki var brýn þörf á. 10 milljóna hafa farið í erlenda ráðgjöf sem hvergi sér hvernig skilaði sér. Alls hefur verið veitt 13 milljörðum í stafræna vegferð á aðeins 3 árum. Borgarfulltrúi vill fá að sjá áætlun kostnað á hinni nýja ráði og innviði þess áður en lengra haldið.
Flokkur fólksins ekki einn þá gagnrýni á hvernig farið hefur verið með þessa 13 milljarða króna. Samtök iðnaðarins hafa gagnrýnt þetta opinberlega. Stafræn þróun hjá Reykjavíkurborg hefur snúist upp í stafræna sóun. Mun hagkvæmara og viturlega hefði verið að fara strax í upphafi þessara vegferðar í samstarfi Stafræn Ísland eins og önnur sveitarfélög hafa gert í stað þess að eyða ómældu fjármagni að finna upp hjólið. Reykjavík á ekki að stofna sitt eigið hugbúnaðarfyrirtæki. Reykjavík sveitarfélag sem skyldur við borgarbúa sem ekki verið að sinna með viðunandi hætti. Lokið hefur verið við að lesa bókanir á þessum fyrsta borgarstjórnarfundi á nýju kjörtímabili. Eins og ég sagði áðan, eins og forseti sagði, þá leggjum við hér fram lista yfir áheyrnarfulltrúa sem færðu til bókar. Við slítum fundi og klukkan 14:25. Við að borgarfulltrúa fara ekki alveg strax. Forseti þarf að eiga við ykkur 1-2 orð en við slítum fundi.